Aallaqqaatitissatsinnut piareeqqippugut. Ullumikkut kingulliullugit malinnaaffigissavagut angutini GSS Nuumminngaanneersut aamma Norsaq HC Aasianneersut. GSS arsartoraa Isak Olsen, Patrick Frederiksen, Bruno Bager, Miki Hallmann, Lars Jørgen Petersen, Karl Frederik Junior Frederiksen, Danny Brandt, Lars Ole Lyberth, Nuka Pilo Hallmann, Kunuk Lyberth, Andreas Lorentzen, Milo Rosing, Eqalunnguaq Christiansen, Inuk Olsen, sungiusaasoraallu Johannes Groth. Norsaq HC arsartoraa Brian Larsen, Aqqaluk Brandt, Muusaaringuaq Ostermann Søholm, Aqqanuka Underberg Reimer, Sten Rafaelsen, Simon Thorleifsen, Abel Frederiksen, Muta K. Olsen, Aqqalu Sandgren, Mads Henrik Jacobsen, Inukilsoq Søholm, Mikkel Ostermann, Inuujuk Ostermann Søholm, Hector Lennart Sørensenilu sungiusaasoraa Tom Ostermann Søholm. Malik. Aatsaannguaq sungiusaasui oqaloqatigillatsiarpat uanilu oqaatigisinnaavarput holdit tamarmik ajugaaniarlutik unamminiarput, eqqissisimaartoqarnianngilaq. GSS-ip takutinniarpaa qanoq pikkoritsiginerlutik, eqqissisimaarnianngillat aamma sipaarnianngillat, tassa sapinngisamik ajugaanissartik annertunerpaamik ingerlanniarpaat, Norsakkullu arsarnertik atorlugu. Aamma sapinngisamik målinik ajorsassagaluarunik sapinngisamik målinik ikinnerpaanik ajorsarnissartik sulissutiginiarpaat, taamaammat unammineq pissanganarsinnaavoq, uku imminnut unammisussat taktiskimik siuttuupput uani holdini GM-ertuni. Taamaammat pissanganarpoq tamarmillu sukkasuumik arsartariaaseqarlutik. Yes. Qularnanngitsumik una unammineq nuannerluinnartussaassooq. Imaariaannaavoq holdit uku marluk unammisut aamma sapaatiippat ajugaaniutivinnissamut. Ajugaaniutivinnissami naapeqqikkumaartut. Tassa GSS qulakkeereerpaa. Norsaq HC qulakkiipajaaqqavaa. Andreas Lorentzen. Isertitseriaraluarpoq. Tassa aqagu Nuuk Nagdlunguarlu imminnut naapitsissaapput angutini. Nagdlunguaq tassani ajugaasinnaassaguni Norsaq HC-lu pointeqatigiilertussaassapput, taava målit kisinneqartussaassasorivakka, måleqarnerilli finalimut unammissaassapput sapaatiippat. Norsaq HC-mi Aqqalu Sandgreen isertitseqqaartuuvoq, unamminermilu måli siulleq isertinneqareerpoq. Norsaq siuarpoq 1-0-imik. Uku unammisut tamarmik systeminik ingerlatitsilluartarput, takussuarput assersuisut qanoq inissittarumaarnersut. Uani Kuutak mianersuutigissavaa sakkortoorujussuarmik taanna patikkiaramiuk arlaatigut eqqoruniuk. Kiinnaatigut eqqutallakkuni minutsini marlunni anisitaassavaa. Norsaq HC-kkut GSS isiginnaarluarsimarpasippaat. Ja, qularnanngilaq aamma sæsoni sivisooq decembarip januaarip tungaanut Musa nummer 3 Norsami aqutsisuusoq sungiusaqataasarnikuuvoq, taamaasillunilu arsartut nalunngilluarlugit aamma aqutsinermini systeminilu aamma nalunngilai suut sanngiiffiunersut suullu nukittuffigineraat. Mikkel Ostermann. Teriaraluarpoq. Uniorujussuarlugu Danny Brandtip. Takanna Norsaq HC eqqissivillutik. Qularnanngilaq aamma systemiminnik ingerlatitsissasut. Uani aamma ilagiit holdit sungiusaasui imminnut unammilaavissagunarput taktiskimik. Ja. Una iluaqutigigamiuk Muusap nalunngilluaramiuk GSS-ip sungiusaasua qanoq håndbolderusunnersoq. Oj. Sorlerum Andreas Lorentzen mianersoqqunneqarpoq. Miki, naa, Andreas. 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 Andreas Lorentzen. Aqqalunnguup Muusarannguaq isertitserialersoq asserpaa. Arsarneq sukkasuumik ingerlavoq. Takussuarput minutsit marloriarlutik 30 taama ingerlasinnaajumaarnersut. Miki. Hallmann. Unammisut naligiissilerlugit isertitani siulleq isertippaa. Unammisut naligiilersut. Takuarput måleriareernermi qanoq sukkatigisumik ingerlasoqarsinnaanersoq. Sekundialunnguit Muusap måleriareernerata kingorna GSS-imi Miki Hallmann isertitsivoq. Tassa GSS-ikkermi aamma ilisarnaatigilluaramikkit kontraktarnertik. Oj. Aqqanuka. Aqqanuka. Aamma pulaniarnerani. Titarneq ilumut qaangeqqusaanngitsoq assersorneqarsimammat Norsaq HC takanna strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aammalumi iluatsillugu Inuujuk Ostermann Søholm. Norsaq marloraartillugu isertitsivoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Højre backimi Danny Brandt anisinneqarpoq, isertinneqarporlu Karl Frederik Junior Frederiksen. Naluara Danny aallartinnerlunnini peqqutiginera imaluunniit arlaannik ajoquteqarsimanersoq. Ukan sinaatungaani passissaqarami Skåne qilersorpaa. Aqqanuka. Aqqanuka. Assorsuaq sukkavoq. Aamma assut. Miki taamatut qimassagaanni immikkuullarissumik sukkasariaqarpoq, uanilu takutippaa qanoq sukkatiginini. Tassa Norsaq HC ullumi QNQ-mut unamminikuuvoq. Salloqi N-85-imut unamminikuupput. Qularnaatsumilli 1944 unammittaanut ajugaarput. Miki itigajuisattukasiugaluarpoq. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareersut, Norsaq HC pingaseraarluni siuaqqavoq, GSS ataaseraartoq. Takanna Mikkel Ostermann, Aqqanuka, Muusarannguaq. Ui. Mikkili. Straffe. Straffertissaasoq. Ja, ajunngilaq. Taanna titarneq ilumut qaangeqqusaanngitsoq qaangerlugu. Assut Mikkili uani unammersuarnermi ingerlalluarpoq sukkasuukasiugami niui aalassarallutik, pisinnaasai aamma amerlapput, nammineerluni pulaniarsinnaavoq aammalu arsaq tigutinnagu sukkangaatsiartumik ingerlasinnaalluni. Taamaammat Danny Brandt uani højre backimi eqqummaarilluni assersuisariaqarpoq Mikkili unitsinniissaguniuk. Inuujuk Ostermann Søholm aatsaaginnaq strafferluni isertitsivoq. Isak, qanormaa Olsen GSS målimiittua piareersimanngitsoq. Sakkortuumik isertitsiffigigaa. Danny Brandt. Marlernermisut sakkortungaatsiartumik GSS marloriartillugu isertitsivoq. GSS marloriartillugu uani unamminermi siullermeersunik Taanna aallarsarluaraangami sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriartarpoq. Uani unamminnginnermi GSS marlunnik oqitsunik unamminikuuvoq QNQ-mut aammalu N-85-imut. Taamaasilluni nikissaqartorujussuusussaapput. Kisiannili soorluuna Assut unamminisukkaaq. Norsakku assut piareersimarpasipput, naak ullumi unammereernikuugaluarlutik ippassarlu ippassaanilu pissanganartunik unamminikuullutik. Tassa unammineq qularnanngitsumik, unamminerup ingerlanerani aamma tamakkua sunniuteqaqataasinnaassapput Norsaq HC-p nukissaqarniarneranut. Ja. Taamatut nukinnik atuereernikuullutik Mikkilik aammalu Musa qasuersaarnissaa qanoq kinguneqarumaarnersoq pissanganarpoq. Taanna Brandt minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani pularialersoq, ja, ajunngilluinnarpoq. Niaquatigut taamatut sukkasuumik ingerlasut attoramiuk una ussersoraluarpoq naamik. Tamatta takusinnaavarput niaquatigut patikkaa. Mikkili sukkasuukasiugami periataallaqqillunilu kingusinnaarfigilaaraanni tassa taamaattumineqartarpoq. Straffemik marloraarmat Patrick Frederiksen målinik misiliitinneqarpoq. Inuiaat periarfissinngillugu unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Norsaq HC arfinilaartitsivoq, unamminermi sisamassaaniarluni isertitsisoq. Inuujup Norsaq HC arfinileraqqavoq, GSS pingasoraqqalluni. Minutsit qulingajaat ingerlareersut unamminermi uani isertitat qulingiluat isertinneqararput. Tassa malunnarpoq, oj. Malunnarpoq systeminik aallartitseqarniariaraangat Norsaq HC-kkut anillapalluttarput silataaniit tikipallullugit, taamaasillutik unikaallatsittarlugit. Andreasi oqimaannerinini, angineruninilu atorluarlugit Aqqanuka unammillerpaa. Andreas tassa taamaasiuinnassaaq assut Aqqanukaminngaanniit oqimaannerullunilu nukittunerungaatsiarpoq, taanna amerlaneruleriaruni imaluunniit tamakkeqqikkiarunik pissarsiaqarfigilluarsinnaavaat. Andreas oqimaakkaluarluni kisianni aamma aalassarittukasiuvoq. Naamik una 3 meteriinnaavoq, Norsap sungiusaasuata angrebsfejlertikkusukkaluarpaa. Tassalimi baanimi naalagaasarlutik takkua qernertunik atisallit. Ala! Sakkortoqisumik ataatigut isertikkiaraluarpaa. Målillu sannerutaa ila inni. Napasua. Napasua. Eqqorlu. 6-3, Norsaq HC-mut, siuaqqanertik. Ja, assisillugu, Norsaq HC arfineq-marloraartillugu, Mikkel Ostermann isertitsivoq. Uani takuarput Norsaq HC ingerlattagaat amerlanerugaangamik åbnerimik taaneqartarpoq. Fløj imaluunniit streg fløjimut ileriarlugu. Taava højre backi aammalu qeqqaniittoq talerpiata tungaanut ingerlariarluni, taamaalilluni backimi forsvariusoq marlunnik paarisassaqalertillugu. Tassanilu forsvariusup aalajangeriarami streg paarissallugu Mikkeli silataaninngaanniit iluatsippaa. Taava uani amerlanerussuteqaqqilerunik, taanna ingerlateqqilerunikku imaassinnaasoq forsvari aalajangertoq Mikkeli siuarfiginiarlugu, taava streg kisimiilissaaq. Taava stregi kisimiinngippat isumaqassaaq fløjip stregi tigusimagaa, taamaalilluni fløji inissamik annertuumik pissarsissalluni. Tassa taanna systemi amerlanerussuteqarnermi ingerlanneqartarsiikkaat. Taanna mianersorneqarpasilaaneq. Ja. Assut GSS-ip isertikkiartakkatik inissinnerluuqattaarpaat. Takusinnaavarput GSS-ip sungiusaasuata Johannes Kreutzip timeoutimi pappiaraq tigummigaa. Aamma qularnanngilaq aallartinnerluttorujussuupput. Pilersaarutaanngitsumik taamatut målinik sisamarsuarnik kinguaqqapput. Sungiusimanngilaat, pissanganarpoq qanoq qisuariassanersut, soorluuna naveersinniarunartut. Ui. Andreas assut sakkortunga unnusaarilaarpasippoq. Ja, una 3 meteri naamikkulip niaquni taamatut tunumoortillugu ingattarserpoq. Tassa uani Norsaq HC siuaqqagaluarluni. Aamma eqqarsaatigissavarput GSS bænkimi Norsaq naleqqiullutik taartissamaatiginnerupput. Uani maluginiassavarsi GSS-ip arsaq tigugaangamiuk qanoq Norsaq HC-mi arsartut sukkatigisumik utertarnersut. Qularnanngilaq GSS-ip ilisarnaatigigamiuk sukkasuumik saassussineq. Taamaasillutillu suli uani unamminermi ingalassimatippaat GSS-ip isertitsinissaa kontrani. Tassa uani unamminermi holdit tamarmik kilometererpaalunnik arpassagunarput. Eqqartugassaqarpasipput tamarmik holdit. Inussivik. Inussivissaalluarluni ineqangaatsiarpoq. 7-3, minutsit 13-it sinnerlugit unammineq ingerlareerpoq. Uani sukataarusussusermi aamma eqqaaneqarsinnaavoq Norsakkut ajugaagunik finale qulakkeertussaagamikkit aappaanillu GSS-ip qulakkeeqqallugu finalimut angutereersimaneq. Inukitsoq Søholm annaassillualaarippoq. Inukitsoq eqqissiivilluni målini aamma utaqqilluarnerani. Kusanartorujussuarmik sivisuumik nikorfaannarluni utaqqivoq. Miilu qangatangaatsiartoq målmandit amerlasuut ingittaramik immaqaluunniit arlaannik iliuuseqarlutik. Uani kusanavissumik utaqqerusaarpaa. Inukitsoq isiginnaarlugu nuannertarpoq. Inuttaa isiginnaarlugu eqqissisimagaarami sumi isumaqarpasinnik ajorami, taamaakkaluartoq arsat arlallit isertinngitsoortarpaat assersuut. Aqqa Nuka Reimer pulaniartoq Lars Olep tigummimmagu 3 meterimi pissarsipput. Ai. Ai, taanna annikippoq. Assut Norsakkut taanna anguniarpaat, siuliani takuarput Mikkili qanoq ingattarserluni niaqquni tunummoorlugu pinersoq aamma Musa uani taamarluinnaq. Imatut niaqukkut patitsisoqanngikkaluarpoq. Kisianni taktikkiani ilaasimassaaq taanna. Taakku atorluarneqarsinnaagamik uku qeqqaniittut marluk sakkortoorujussuarmik forsvarertarnerat. Norsaq HC amerlanerunini atorluarlugu qularnanngitsumik system ingerlattagartik ingerlatissavaat. Aqqa Nuka Reimer inissaqartitaalernini atorluarlugu Norsaq HC arfineq pingasoriarluni isertitsivoq. Aqqanuka isertitaasa aappaat. 15 minutsit ingerlareertuni GSS-ip målmandia Isak Olsen tigusaqarpallaanngimmat Patrick Frederiksen isertinneqarpoq. Takussavarput allannguuteqassanersoq. Ja. Maliisqan isumaqartut. Tassa Inuujuk titarnerup killinganut tullaqqalluni arsaq tigummigaluarpaa. Taanna ersariissorujussuugaluarpoq. Kisiannilu taanna Otto Larsenip takunngilaa. Tupaallaatigilaarunaraajuna taamatut pisoqarnera assammik tigusiinnapajunneq. Takuarpullu Miki uternani qanoq ussersorfiginera iluaniitsigineranik. Utinnginninini iluatsillugu taamatut periarfissamik pissarsilluni. Tassa aappaatigut dommerit tupinnanngitsumik aamma kukkullattaalaartarput ukiorsuaq naallugu soorlu uku massakkut paanimiittuusut Oluffilu Otto Larsenilu. Uani GM-imi aatsaat marluullutik dommereqatigeeqqipput ukiorsuaq naallugu immaqa dommeriinikuugunannginnillutik. Kingulliit marlunngikkuni ataaseq Oluffi peqataanikuunani. Aa, naluara, Sisimiuni U16 U18 unammersuarnerani arlaat uku peqataasimanersut. Naluara. Kisianni tassa nunatsinni unamminerit ikikkamik. Dani Brandt isertitami pingajussaa isertillugu GSS tallimaraartippaa. Pingajussaanik isertitsisuuvoq. Dani! Dani sakkortujaartorsuarmik isertitseriartarami. Målerpaalui aamma isertittarpaa. Inussivinipi. Nuanneq. Nuan. Assut nuannerpoq takullugu GSS unammillerneqarnera uani aportaavoq, ja. Aakanna Lars Ole. Miilu Rosing arsaq utersaartoq iluatsillugu GSS arfinilaatillugu isertippaa. GSS arfinilaatillugu uani unamminermi siullermeerluni isertitsisuuvoq Miilu. Tassani takuarput Inukitsoq Søholm utaqqikatalaarluni immaqa siullermik kusanartigisoq annaassani talini ammoortooramigit tassanilu Miilu periarfissillugu. Miilu tassa qangatangaatsiartarami målmand isigilluaqqaartarami. Aqqanuka Reimer uani unamminermi arsarluarniarpasippoq. Uani Kuutak Olsen minutsinik marlunnik anisitaasussagaluarluni soorluuna akikinaarisoq. Aavaasilertiinnarpoq. Ja, Miki taama sukkatigisumik ingerlasoq taamatut pineqarnera soorluuna minutsini marlunni akeqartussaagaluarpoq. Ulorianarami taama sukkatigisumik ingerlasut taamatut tacklernissaat. Yes, takanna Mika. Nuka Pilu Heilmann isertinneqarsimavoq. Andreas illuatungaanut Danip inissisimaffigisartagaanut inissillugu Dani immaqa qasuersaartinneqarallarpoq. Minutsit 20-nngulersut kuuginnarput. Unammineq nuanneqimmat. Soorluuna uani Nuka tunuani ajanneqarnermini aporsimmat aamma kinguneqartinneqarsinnaagaluartoq. Suu, Kuutap ajallualaavikkami. 6-9, GSS Norsaq HC-mut qanilliallaqqinnissamut periarfissaqarpoq. Oj, uani, ja, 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 ja. Nej, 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 nej. Anisitaasissaagaluarpoq. Minutsini marlunni anisitaasussaagaluarpoq. Kakkaak unammineq una sakkortugunarpoq, sakkortuniarunarpoq. Eqalunnguaq Christiansen arsatigiminiinnarami iperarnagu minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Ja, isumaqarpunga taanna ajunngitsoq. Sakkortuumiguna pineqarnini nuannarinagu arsaq paariniinnaraa, kisianni uani ingerlaannaq ilisussaagaluarpaa. Tassa qanorluunniit dommeri isumaqatiginngikkaluaraanni dommerit naalagaapput. Uani takuarput Kuutak Miilumut ilineqarpoq, taava Aqqanuka silammut pressissaaq, tassa taannalu aalajangiineq annertooq Mikkilimiilissattuni. Kisianni GSS-ip nammineq atortarpaat aamma takusinnaavarput qanoq assersuinersut. Aana Lars Ole kisimiivilluni freeraluarpoq. Tassa Patrickip Iisaallu assigiinngissusaat una qangali Iisaaq takoreersimasussaagaluarpaa tunniullugulu. Iisaap pikkoriffigisarpaa ilineq, målit illuatungaanut arpatsit takulluartaramigit aamma tunilluartarlugit. Nuka aportaavoq. Titarnerup killingatigoorluni taakunga Aqqanuka pigaluartoq. Takussuarput. Naa. Uani maluginiassavarsi isertinneqarpoq nummer 11, aamma aatsaannguaq isertinneqarpoq Mikkel Ostermann. Mikkel Ostermann qasuersaartinneqarnerani. Imatut arsartut pingaarutillit marluk ataatsikkut qasuersaartinneqarneq ajorput, ataasiakkaarlugit tulleriiaarlugit qasuersaartinneqartarput. Oh! Aportaavoq. GSS frikastertussaavoq. Minutsit 21 ingerlareernerani målit 15-iinnaat isertinneqarput. Taanna qaqutigoortorujussuuvoq minutsit 21 ingerlareerneranni GSS-i arfinileraannaqqalluni. Isertitsilluni. Ja. Aa, assut GSS uani pressertipput. Ja. Immaqa ukiut arlallit taamatut presserneqarnikuunatik. Ai! Lars Ole titarneq ilimmut qaangerlugu pullarsimammat Norsaq HC arsamik tigusivoq. Isertinniartussaassallugulu una arsaq målinik sisamanik siuaqqalerniarami. Inussivik nikitulluinnarpoq. Musaarannguaq Ostermann Søholm isertitseriaraluarpoq, Patrickimullu ajornartorsiutaanngitsumik. Hej! Miilu. Miilup sukkassutsi takutikkallarujaa Inuujuk. Sukkaruttortoq. Inuujuk håndboldi isiginnaarujuinnarpaa Miilu qaangeeriaanerani. Aa. Taakku imminut qungujulaarujoorput Inuujullu Miilulu. Andreasi assut nukersortitseqattaarpasippoq taakani assersuisuni. Kisiannilu assut Norsakkut uani minutsini ingerlareersuni Andreasi paarilluarpaat. Aamma eqqartorsimassagamikku Andreasi unitsittariaqassasoq. Taanna Frantzi isertitseriaasigisartagai assigiinngitsorpassuugamik massakkut soorlu arsatigiinnaavillugu løbeskuepajaarama aamma isertippara. Sillimaffigiinnaavittariaqarpoq aamma Taanna Frantzi isertitsisinnaaveersaarniaraanni. Norsaq HC angujartorneqassanngitsumik arsaq una isertittariaqarpaat. Ai. Eqalunnguup tammikassartittorput driblingерtoorami. Norsaq HC takanna. Frikast. Takunngitsoorpara Lars Ole qanoq unitsinneqarnersoq. Uanga aamma takunngitsoorakku. Nalivara arlaatigut pinerlinneqalaarnersoq, pinerlinneqalaarnersoq, ajutoortinneqalaarnersoq. Ikeeqatigiilluartaqigamik. Uani Miilup tunuaninngaanniit attulaarnera taamatut inerneqartinneqarpoq. Taanna sioqqullugu kusanavissumik Mikkel Ostermannip presserinera inuit marluk tigullugit takuarput. Taanna Brandtip qeqqanut ikiuuttariaqalernerani Musa taamatut pissarsivoq. Uanilu straffini Seekarioqisoq Inuujuk Ostermann Søholm isertitseriaqqittussanngorpoq, sisamassaa straffemi. Takanna GSS-ermiit tallimat piareersimasut. Norsaq HC-rmiit inuujuttartitatiginermik tamarmik utersimapput. Aammalumi isertippaa. Taanna Brandt tassa. Takuarput qanoq pisinnaasaqartiginersoq, silataaneersinnaavoq aamma løbeskudinik taaneqartunik underskudinik måleriarsinnaavoq, kisiannilu aamma tassunga silammut ingerlat pikkoriffigalugu ilisarnaataasa ilagaat, soorlu una aamma Norsarmiut eqqumaffiginerulaartariaqaraa taanna. Aappi. GSS-ermiit arfineq-pingaseriarlutik isertitsinerani Taanip tallimat isertinnikuuai. Tassani takussutissaaginnarpoq Taani qanoq eqqumaffigisariaqartiginersoq. Lars Ole sukkaqigami Norsaq HC-rmiit sukkagaluarpasik qaangeqimallugit. Soorlu una pissusissaminiissasoq uani Tom Ostermann Søholmip arsartuni anersaartortilaarnissaa uani muminnginnermi angutippallaannginnissaq anguniarlugu. Time out timummi allagartartigisimavaa aammalumi tunniullugu massakkut. Uani takoqqipparput Muusarannguaq Ostermann Søholmip qasuersaartinneqartoq. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen isertinneqarluni. Taamaasilluni arsartut pingaarutillit pingasut qasuersaartinneqareerput. Tommi arsartumik qanoq oqaas-, immaqa annerusumik assersuineq eqqartorpasippaa. Tassa oqaaserineqarpoq maannaana tusaasinnaaneq ajoratsigu eqqoriakanniinnartarparput ussersornerit isigalugit. Qujanartumik ussersillaqqittarami takuneqarsinnaasumik. Assersuineq annerusumik qeqqalunnguatsiarpaat unitsitassatik. Aammami saassussinermut arsarluaqigamik Norsaq HC. Uani pingaaruteqangaatsiartumik GSS uteqqippoq muminnginnermi. Pingaaruteqartorujussuuvoq målinik sisamanik kinguaqqareerlutik massakkut ataasiinnarmik kinguaqqanertik. Aamma atisaajartarfiup nipissaanut aalajangeeqataasorujussuussaaq. Atisaajartarfik qanoq kissarneqassanersoq. Minutsit sisamat missiliukannerlu unamminerup immikkoortua siulleq maanissaanut pissanngorpoq. Norsaq HC takanna isertitsiniarpoq. Uani, ja, oj, oj, ja. Oj, oj. Yes. Eqalunnguaq Christiansen taama arsaq ataatigoortoq isikkamik attoriartorpaa. Eqalunnguaq Christiansen. Uani allaaneruvoq Taleq ammut nassarlugu taamatut asseeriaraanni isikkammillu asserlugu taanna naturlig bevægelsemik taaneqartarpoq, kisiannili uani Eqalunnguup Talii qullasingaatsiaramik taamaasilluni isikkaminik kisimi asseriarmagu eqqortumik Otto Larsenip minutsini marlunnik anisippaa. Aappassaa anisitaavoq. Aappassaa. Sulilu immikkoortoq ataaserujussuaq ingerlavissaatini. Andreas aamma anisitaasariaqas-. Ja, taama, ja, anisitaasussagaluarpoq arsarnerlu ingerlateqqaarneqarluni. Målissanersoq takoqqaarlugu. Nusukkami. Siggajaarpoq uani Oluf Josefsenip. Imatut kinguneqartitsinani. Kusanavissumik. Kusanarsuinnartumik. Suli qulingiluaraa. Mads Henrik Jakobsen. Takanna Inuujuk ilaminit sassasinnerulluni assersuivoq. Allorarpallaannguatsiarpoq uani. Aap. Uani Hansen Mariup patimmagu taanna passaaninngaanniit katatsillugu soorluuna GSS-ikkut tigussagaluarput, utoqqatserpunga Mads Henrik. 9-11 Norsaq HC-mut. Norsaq HC una arsaq isertissinnaasuugunikku siuaqqanerput alliallaqqilaassagaluarpaat. Aamma Mads Henrik Jakobsen tulleriiginnarnik isertitsivoq. Norsaq HC aqqanarleraartippaa, GSS suli qulingiluaraa. Una vinkeleqarpianngivissumik torrallaavillugu isertippaa. Målerianngornerani eqqarsaaraluarama aamma una sulersoq kisiannilu iluatsippaa. Ai. Taanna Braas ulapippoq assut. Taanna immaqa aamma sungiusimannginnami unammineq taamaasinerat kinguaqqaneq. Kisianni inattaat aamma nammineq takusinnaarpasippaa siusinaarpallaarnani. Uani tassa nalilerneqarnissaq assigiinngitsunik ima qanitsigaaq uani taanna målersimasuuguni torrallaasutut nalilerneqartussaalluni målinngitsoorami ulapinnertut sianiilliornertut nalilerneqarsinnaavoq. Tassa taanna aamma uani tikinneqannginninni atorluarlugu isertitseriaraluarami. Norsaq HC arsaq isertinniassallugu takanna tunioraapput. Isertissinnaaginikku målinik sisamanik siuaqqaneq isertissaassapput. Ai. Illuanili GSS massakkut periarfissarsivoq quleraarnissaminut. Miilu Rosing. Uani straffiusussaagaluarpoq Mads Henrikillu minutsini marlunnik anisinneqarluni. Suu. Uani Miilu pissereersoq arpannini ingerlatiinnarlugu niuatigut attorpaa. Attorami. Dommerit kukkulaartarneri assut ilaanni akisisarput. Ja. Soorlu aamma unamminerup siuliani tamanna takuarput. Taanna periataallaqqinninni atorluarlugu. Lars Ole. Unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Lars Ole sukkasuukasiuvoq, kontraktoqaraangallu tappikani ilaajuaannarluni. Super! Norsaq HC, 10 sekund. Rundgang, rundgangimik taaneqartartoq ingerlappaat. Yes. Unammineq immikkoortuaq siulleq. Naalivippoq una arsaq nalunneqareerpat naasissaassooq. Taamaasilluni Norsaq HC aamma GSS angutini unamminerani immikkoortoq siulleq naavoq. Norsaq HC 12-aaqqalluni siuaqqavoq, GSS quleraaqqasoq. Minutsit 10 15 missaanni qaangiuppata uku arsartut utersimaleriarpata Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, qujagallarpugut.